er hun 5-marka tap om det fram i FI-byggandum. Fyrsta tap i Haukumhalsu, Liggjumbili. Hvernig hérna fyrstu viðbrögð? Ég finnum bara þetta að spila mig ítla. Við erum hérna með þungir á okkur, búið að vera erfi törn hjá leikmunni síst þegar við verðum og æfa stíft og þetta er kannski síðasti punkturinn í undirbúningum fyrir Íslandsmótið. Það er alveg leikir í deildabikarnum og virkum svolítið þungir. Vorum gera of mikið af mistökum í varnarleikum, svo einstaklingsmistökum sem hefur ekki sést til okkar. Sóknarlega, við erum mjög staðir og við látum brjóta og valda á okkur í fríköst og virkum bara þungir. Nú voru Sigurbergur Sveinsson að koma á meiðslum og var að spila svona frekar kannski meira núna en hefur gert eitthvað fyrsti leikur sem að spila einhver viti. Tóti eða Þórður Rafn að koma inn af láni. Þú hefur kannski ekki mikið verið á æfingum hjá þeim tveim og búin að vera í landsins vesinni og Óskar Arnars búin að vera að leysa það. Hvernig hefur það virkað á æfingum? Já, nú er þetta ekki komið seint inn í þetta. Við vonumst þess að vera komið betur inn í þetta í janúar en hérna því miður er ekki hægt að einhver ná sér og svo veittist það núna í rúma viku og bara sem fyrsta æfingu gær eftir það. Hann er á tölu eftir land. Elli var líka bara rétt að detta inn núna fyrir viku síðan inn í liðið og hérna. Svo Tóti er búin að æfa fullu í allan janúar en það er svona, við vorum þetta bara að slípa okkur saman. Við virkuðum heldur betur þunginn það, þannig að við þurfum að ná því úr mönnum fyrir fyrsta leikinn til þeirra. Hvað vantaði svona helstu upp á hjá ykkur í ykkur leik? Það var sóknarleikurinn, það var ekki nægilega góður. Fyrst og fremst þar sem að krefti skoðum. Hvernig fannst þér markvarslan hjá báðum liðum í dag? Það var bara góð og hérna ekki mikið skora. Núna seinustu já svona 2 mínúturnar af leiknum frekar grófar. Elías Már fær sína þriðju 2 mínútur brottu sem vísaði velli. Freyr brýtur á seinustu sekundum og fær beint rautt spjald. Hvað var það sem að kom það hitt inn í leikinn? Hvað sér sem að? Það menn að vera eitthvað svegtið með að tapa og hérna það gengur þetta ekki, menn að tapa eins og menn. Það bæði geta unnið og tapað og gengur ekki að hafa þessu svona á síðustu mínútur. Nú er þetta eitthvað fyrsta tap, heldur að munið liggja mikið á leikmönnum þegar þið farið inn í deildina? Nei, þetta er bara eflur okkur og þurfum bara að ná okkur frískum fyrir fyrsta leik og farið við okkar leik og nautum okkur sem best. Hver fannst þið eitthvað sterkast í hvað er hægt að byggja ofan á fyrir deildina og þessum leik? Mér fannst þið bara að vera frekar slækir í dag, ég segi þessu. Vartaleikurinn var að lauka köflum fýtt og varkvastan, það er eitthvað sem að byggja á, en fram að við þurfum við heldur betur á. Takk.